Ég ákvað að fara í MPM námið vegna þess að ég vildi ná mér í tól og tæki til að efla mig sem verkefnastjóra og ekki síst vegna þess að MPM námið fókuserar mikið á mannlega þáttinn sem gerir mann að sterkari leiðtoga. Ég vildi auka atvinnumöguleika og kannski fá ný og fjölbreyttari tæki fyrir heldur en ég hafði. Ég hef búin að vinna lengi svona svolítið í sama bransanum og fannst ég þurfa svona endurnýja mig aðeins. Þetta ótrúlega krefjandi og erfitt á köflum en á móti líka ótrúlega gefandi og skemmtilegt og skildi eftir reynslu sem ég mun nýta mér út lífið. MPM námið snýst verkefnastjórnun sem er mikilvæg stjórnun aðferð sem fleiri og fleiri fyrirtæki og stofnanir kjósa að nýta sér og við erum að kenna fólki að undirbúa framkvæma verkefni og við erum að kenna fólki að takast á við að byggja upp verkefnastjórnun í hverskins fyrirtækjum og stofnunum. I would say that the strengths of the MPM program is the broad base of education. It's not just about the low-level tactics of project management, but it's much more broad to encompass business cases, portfolio management, program management, dealing with people. It's very broad-based. Það enginn vafi á því að verkefnastjórnun stjórnun aðferð 21. aldarinnar. Hlutatir gerast í samstarfi fólks, samstarfi deilda, samstarfi fyrirtækja. Þannig að það ekki til það fyrirtæki að stofnun sem að þarf ekki að hafa þekkingu og færni í verkefnastjórnun. Þegar ég skráði mig í MPM, þá reiknaði ég alls ekki með hversu mikil mannlegu þátturinn væri stór partur af verkefnastýringu. Interestingly, it brings together the empirical world of project management and planning with the subjective world of emotion and imagination and human beings. And those two things in the same solution over an extended learning process, I think is absolutely best practice. Það sem mér fannst standa upp úr í náminu var að fá tækifæri til að vinna svona náum með samnemendum mínum. Í raun það stór hluti af því að hafa farið í gegnum þetta nám. Það að kynnast svona vel þessum hóp sem þú ert með í náminu. Verkefnastjórnun snýst svo mikið þessa ólíku póla að vera annars vegar alveg ofboðslega skipulagður svolítið inn í Excel-skjalinn og hins vegar að geta átt árangursrík samskipti við allir kringur sig og þetta hérna þeir náðu einhvern veginn að grípa þetta og sjóða þetta saman á ofboðslega góðan hátt. Mér fannst bara allt alveg rosalega áhugavert. The diversity of professionals who come into the program is fantastically enriching for every individual and it's certainly one of its unique strengths. MPM-námið hefur verið kennt síðan 2005 á Íslandi og við hafum verið í stöðugri þróun síðan og það nýjasta sem að við gerðum í þessu að við fengum úttekt á námið frá hinum virtu bresku verkefnastjórnunarsamtökum APM og þá umsögn þeirra að MPM-námið dæmi bestu aðferðir, best practice í menntun í verkefnastjórnun á meistarastigi í heiminum í dag. Kennararnir okkar eru blanda af frábærum prófessorum frá virtum háskólum, bæði austanhafs og vestan. En ekki síður leggjum við mikið upp úr reynslu, þannig að við fáum inn í kennslustofun okkar fólk sem hefur starfað við verkefni. Og jafnvel inn í fyrirtæki, eða við gerðum það, fórum inn í fyrirtæki og listum já raunverulega verkefni. Og ég held að varla komið svo leiðbeinandi sem ekki skildi eitthvað sérstakt eftir og maður svona man eftir því út af því það kom frá þessum sem að vissi svo mikið ákveðna þætti. I think it's a wonderful program. I think it does many excellent and world-class things. Í ljósi þess að verkefnastjórnun hefur náð fótfestu núna út allt í samfélaginu, að þá tel ég mjög mikilvægt að stjórnendur í íslensku atvinnulífi eða í samfélaginu almennt hafi grundvallarþekkingu og skilning á tækjum og tólum verkefnastjórnar. MPM-námið snýst það að undirbúa þig sem best fyrir atvinnulífið. Bæði hvað varðar fræðilega, faglega, verklega þáttinn og ekki síst mannlega þáttinn. Ég mæli með MPM-náminu alveg hiklaust og ég hef oft verið spurð og svarið er alltaf já. Ég myndi fara dag, morgun, alla daga í þetta nám. Fannst það algjörlega frábært. Þetta hentar held ég bara öllum, alveg saman hvaðan þú kemur.